Porina nangya hwn saka Education Minister, class 5 fail, MLA manjak. Norok o video naikhe naikhe pura naithangdi, norok video naikhe pura 100% aram nangjaknai hai se. Jodi norok video nai aram nangjak khe video no like khai kwlangdi tei channel no subscribe khai kwlangdi. Porina nangya hwn saka Bihar ni Education Minister, hwnkhe bo tam saka khwnai naidi norok. मेरा कहने का मतलब है, मेरा कहने का मतलब है, जरूरत क्या है एजुकेशन की? जरूरत क्या है एजुकेशन की? और उन बेटियों को क्या जरूरत है सड़क पर आने का भाई, जब नारी शक्ति वंदन के लिए मोदी जी खड़े हैं? Ses, paikhe, omtwi borok se Education Minister rok bai, che, che, che. Tai tam sana hwno, Education Minister se sai tong se, porna nangya hwnwi norok. Tai tam sajaknai tong se oro. Khwnani simi tai porna nangliya ta, aro Bihar ni sir rok. Are Education Minister se saklai rok khe bai school porna nangya. Tai tam porna sa hai nogo boya boya tongo, income wng tongo. Modi ji rang rwnai tongmani free maso 3000. Huda huda haino porilos por nangya haron chwrai rok haino boya boya income hai da chwngbo omtwi income nango hai phano chini Tipra bo omtwi khe chakhumo onek chini Tipra ni chwrai rok aswk kosto khe porna nangla khumo. Boya boya maso 3000 income, 3000 khe kom hai da bo. IPS, IAS officer khaini phano aswk rang kwbangma maya na, aswk 3000 chabai nwngbai aswk rang kwbangma nwng tang sabi bai no rang rok no mas kaisa o. Pharingkhe o Education Minister bai aswk kun saliya, bini saka aswk giyan gwnang, uansukma kaham. Pharingkhe next topic phaising thalaigena. बहनों और भाइयों, बीजेपी का मतलब गौ माता को कटने नहीं देंगे और हिंदुओं को बंटने नहीं देंगे, इसकी गारंटी। आपके हक पर कोई घुसपैठिया आकर के कब्जा नहीं कर पाएगा, कोई कब्जा नहीं कर पाएगा। Jaga jaga thang khe Hindu Muslim no khagwi kok sana sara tei bong mane kunu kok sajaknai se kwrwi ta bong rok. Borok no musuk no ama buma eba mwtai hinwi mani beleng khe borok mane bong yango musuk no borok tang khe jotno khai tabuk aboni photo naini di norok. Naini di bong yang musuk rok ni condition bwswk kaham omo hinwi norok uansuk tongkha na phiya omtwi ya. Bong yang musuk condition omtwi se nai naidi naidi. Musuk mane borok musuk no buma eba mwtai ni soman hai da bong bai musuk. Phiya naidi bong yang musuk ni bisingo musuk rok condition omo hai mang. Phiya je jaga musuk no musuk hwnwi mani o, ah jaga ni borok musuk no tang khe ton nai naidi ah jaga ni musuk ni condition no. Nini Delhi, Bihar, Uttar Pradesh, amtwi jaga no bisik bak mane musuk rok no jotno khe tonya do. Aro borok bisi musuk, musuk rok no buma eba mwtai ni soman khe mani ta, hwnkhe naidi. Ah jaga ni musuk rok condition aswk khe hamya chini Tipra rogo. Musuk rok no mwtai ni soman eba buma ni soman hinwi aswk mani ya phano chini Tipra musuk rok condition norok sai mano bwswk kaham khe ton. Bong yang se onek dukno dukno kaham khe tono. Hwnkhe tei kaisa video nai naidi norok. निकली थी और मैंने कहा था कि न मैं आया हूं, न मुझे किसी ने भेजा है, मां गंगा ने मुझे बुलाया है। और आज मैं हर पल अनुभव कर रहा हूं कि मां गंगा के आशीर्वाद निरंतर हम सब पर अपनी Borok to Ganga nodi no ama eba mwtai hinwi mani belai, hwnkhe o Ganga nodi ni condition bahai norok no kisa nai naidi. Je jaga nodi no twi no mwtai eba buma ni soman hinwi mani o, ah jaga ni nodi ni condition norok kisa nai naidi, abo kuno nodi ni jat twi ni jat wng se o hai da. Ta norok nai naidi je jaga nodi twi no mwtai hinwi mani ya, mane nodi twi, twi no hinwi uansugo ah jaga ni condition bwntwi. Nukma khna je jaga twi nodi no twi nodi hinwi uansugo, ah jaga ni nodi twi ni condition bwntwi. Obo wngkha se North East India ni nodi ni condition, hinkhe nai naidi ayang mainland India ni nodi ni condition bwntwi. Wngkha bisik bai mane omtwi twi moila nodi moila jaga khe Delhi, Uttar Pradesh tei Bihar, ah jaga mane bisik moila tei West Bengal kaisa. Norok uansuk tongna o video mane o kephek, mane kephek hai khe wng tongnai ta, abo sabo hwnwi hinkhe obo wngkha Bihar ni Health Minister. Mung wngkha Nishant Kumar, Bupha ni mung kha Nitish Kumar, bupha wngkha Bihar ni ex CM. Hwnkhe norok buji mankha na bupha se ex CM hwnkhe ba bwsla no mane montri charwna ba tam tongma he da. Hwnkhe tei kaisa kok sano bo montri charna bai kuno election se khaina nangya, mane election se bo wngkho nangliya, haino direct, direct montri post bono rwi rwjak health minister o. Ako bupha se CM hwnkhe ba tai ta wana tong he diba. Phadi hwnkhe bini tei kaisa video nai nai di norok. निशांत, पहले तो बहुत बहुत आपको बधाई हो, ये बड़ी बड़ी जिम्मेवारी मिली है, तैयार हैं इसके लिए? जी हाँ, सबसे पहले तो बिहार की जनता को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। उन्होंने 1925 के बिहार इलेक्शन में जेडीयू को 200 सीट से जितवाया, उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। फिर पिताजी के मार्गदर्शन में ही हम काम करेंगे और आदरणीय मुख्यमंत्री Hwnkhe bo tam sakha norok khwnai mankha na bo election se, mane 200 seat bai paikhe bo election se khaina nangliya, election bachana se nangliya bo paikhe mane paikhe hwn saba hwnkhe tei kaisa kok norok kaham khe khwna khwnaya. Bo tam sa 1925 mane Bihar o taphano 1925 choli tongkho. By mistakenly sakha ta bo abo. Bini qualification eba porimung wngkha BIT, Mesra, Ranchi, Jharkhand. Hwnkhe abo engineer ni college se do, hwnkhe no uansukna sidi engineer college o pori se health minister wngjak, hwnkhe tai tam sajina hwno, nwng health minister se wngna khe ba nwng mane doctor line to jeskhum porna nangnai na eba science phano porwi nangna he da, bolo direct engineer khai se direct health minister. Je jaga swino nok mwrwk rwnangmani, a jaga punno se nok mwrwk rwsio, omo hai ta. Bini condition se hamya, bo niji sak sori hamya, aswk bo se health minister, tai tam sana hwno Bihar ni borok norok. Ang tai kung sajana se kwrwi khe Bihar ni borok no. Norok tai nokni jwngjal ni kok wngkha hai se kok khe. Norok je thwiya cham tei kheno kosto khe thang sini Bihar ni borok. Norok je o CM montri chongma rok borok bong bohok supungna se paiya, borok bong tongthok se paiya, norok borok no buhur naina hwno he da. Bihar no simi sini Tripura bo naini di, abo sai lab kwrwi, joto jaga no amtwi India ni joto part no amtwi abo. Tobo je jaga BJP sorkar, a jaga manam hai corruption tei bangta. Karon khe BJP khainai rok bisi por lekha gyan kwrwi bwla sago, aboni mane teibo siya, mane tei khasiya wngta. Abono hwno BJP hatao, desh bachao. Ako bupha ex CM ba mankha ta hwno, kun kosto khe karino. Hwnkhe tei kaisa mane, tei kaisa video naini di norok, video nukhe tei ma rwngjak hai se 100% confirm. Jodi norok ang video no chajak tong hwnkhe like khaidi, share khaidi, tei channel no subscribe khaidi, tei video comment khaini ta pokdi. मैं विभा देवी, मैं विधानसभा के सदस्य निर्वाचन हुई हूँ, निर्वाचित हुई हूँ। मैं ईश्वर से शपथ लेती हूँ, मैं ईश्वर का विधि द्वारा स्थापित करती हूँ, हुई हूँ। संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा, बोलिए ना, श्रद्धा रखूंगी। हाँ, करके, हाँ, अखंडता रखूंगी। मैं जिस पद को निर्वहन करती हूँ, करने वाली हूँ, उसके कर्तव्य का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगी। Wngkha, wngkha, ang sai mankha nang tei pori maliya. Nini video no buino phunugwi hudda, buini MB paidrop. O borok ta school thangni khe buphang saka kai tongnai rok school thaya kwrwi. Bini saiba o chwla sa class 10 fail no teisa kaham khe pori mani bwla tok bukur bo phalo. Montri bo khaio. Sago teisa giyan bo tongo. He da, ang kok sama soya da. Are, reading se pori maya kaham khe. Bai khe MLA mankha no bo. Bihar ni, bini mung kha Biba Devi, bini qualification eba porimung kha, mane, rwjak kwrwi bo saya ta, personal. Karon khe bo to pora kom porjak, bini mwkhang bai sijak tongo hai se, hinkhe bo to pora kom sakha hinkhe bui bono bengni belai hinkhe bo abono lachijagwino bini qualification eba porimung bwswk jora bo abo publicly saya ta. Are Bihar ba Hindi se mane Hindi basa bai se aro pore bo bisi Hindi kokno sa bo bai khe Hindi mai ba nijini basa suru bo bai khe kaham pore maya no. Bo hai o murkho o sikoto borok to tongna bini sai ba tam hanai o CM o class 7 fail CM teisa chabla bini sai ba ha o sini chwla sa kaham teisa chabla tok bukur phalnaisa. Hudda hudda, borok reading se kaham pori mangre, borok desh no tam nai tong hudda somoi loss, rang ni bagwi simi. Agi por dinge poriya. Pordi, school thangdi hinkhe buphang saka kaui huijakna spaya, thwngna spaya hinkhe ba he da. Ako Bihar ni borok tai tam sana hwno bongno, tamno nugwi borok vote lai khe. Are chehra bai se sijak tong class 5 fail, bon se vote rwi pari MLA swlamjak. Je jaga saching sakano le, je jaga swino nok mwrwk rwna nango, a jaga puno se nok mwrwk kwlang thango o nok malik rok. Hinkhe borok bo omtwino je jaga sinai nuknai no aswk rwna nango, a jaga o siya nukya rokno aswk rw. Hinkhe tini bai video aswkno je nai tongnai rok hambai. O video norok pai.